Neud ymlaen i'r rhannau da gyda twf Swyddi Cymru Plus. Dyma Leini. Mae hi wedi bod ar raglen twf Swyddi Cymru Plus Llywodraeth Cymru ers rai misoedd bellach, felly dyma gyfle i weld sut mae pethau'n mynd. Ers pryd wyt ti wedi bod ar y rhaglen twf Swyddi Cymru Plus yma? Dwi wedi bod ar y raglen ers Ebrill y cyntaf. Beth oedd ydyn ni'n wneud cyn dechrau ar y rhaglen? Cyn dechrau'r raglen, roeddwn ni'n gwneud combat medic yn coleg military. Sut oedd ti'n teimlo i ddechrau y rhaglen? Cyn dechrau'r raglen, roeddwn ni'n cyffrous. Wyt ti'n mwynhau'r hyfforddiant rwy ti'n ei dderbyn drwy twf Swyddi Cymru Plus? Dwi'n mwynhau y cwrs achos dwi'n cael ffrindiau newydd a dwi'n dysgu pethau newydd pob dydd. Pa fath o bethau wyt ti wedi ei dysgu ers dechrau gyda twf Swyddi Cymru Plus? Dwi wedi gwneud ysgrifennu CV, gwersi, Saesneg a mathemateg. Dwi wedi gwneud team building. Hefyd, dwi wedi bod yn cael sesiynau well-being. Sut wyt ti'n teimlo erbyn hyn o ran y math o yrfa hoffet ti ei ddilyn? Dwi'n teimlo'n mwy hyderus cos dwi'n gwybod beth dwi'n eisiau gwneud nesaf a dwi'n eisiau bod yn nail technician. Beth wyt ti'n ei fwynhau fwyaf am y rhaglen? Fy hoff beth am y raglen yw ffrindiau newydd a dysgu pethau newydd. Pa gyngor fydde ti'n ei roi i bobl ifanc sydd ddim yn siŵr beth i'w wneud nesaf? Byddwn ni'n dweud i pobl ifanc fel fi bod y raglen am yr argael. Os chi ddim yn siŵr beth i'w wneud, mae opsiynau allan yna. Yn fwy na dim, mae Leini yn ddiolchgar i twf Swyddi Cymru Plus am fod yno i'w helpu gyda gyrfa y mae'n ei charu. Neud ymlaen i'r rhannau da gyda twf Swyddi Cymru Plus. Cysyllta â Cymru'n gweithio am fwy o wybodaeth.